Ole zanina chuan the Beatles la lar tak mai let it be ti kha apian dante hlotlina achan dante achan chim kim changte in ngai tha holiam o a tawbul Paul McCartney amang chia atanga piang ani kum sang kha chukwa sumru paria toplam ania the Beatles bawro ka chetran to le ani anin ti boya company sum chung changa anin niala George Harrison peichu achuak man trep Paul McCartney ril ro ha ema zan amu thailo fau mai chume zan kha chu Paul amu manga anu Mary McCartney aloin lar Mary he Paul kum som palimi lek ani lain kansarin athi san to a amu manga chuan anu chuan alo tlo aliam le amanga na chu asian yang zoi sap hian it will be all right just let it be aronti Paul ahara ahadam song song zinga thawin piano apan hala chu tongkam let it be tile anu mel ngai thatlak to kha aril ruwa cham reng reilote akot amet chuak CGAMF gospel la ang dewin thamwan na ta ani ti asengal polana soidan kumsom chuang liam ta athito kanu kamumanga kamhuwa amel mukha anuam em ani min thamwan hle a kamumanga chuan athale vekang min tia kahar khan ka omanuam veng ti chuan hla apiang tanta recording get back season boy noi kara January sangkha zakwa somru pakwa Twickenham Film Studios le Apple Studio London get back project antia live play le turin anin buat sei masian boro ka dit lutuk anin hawdinga camera in an lavek boxi January ni thum sangkha zakwa somru pakwa Poland let it be avoi khatnan ben ma a playa John Lennon angoi reng George Harrison maybe we should put a bit of ladi in there at the deu khera angai nep mail ben borua ka that lozia alang January ni somthum pakhat sang kha sakwa somru pakwa Apple Studio rooftop concert an nei ni ma se let it be chu an play lo alamut nen anin rem lo January ni somthum pakhat lai rooftop zone no studio wa an lut le a let it be ani kota Paul and vocal le piano, John and bass, George and guitar solo, and Ringo le drums, Billy Preston and organ aron koitel khan ati moizwal takzet version pani omta single version le album version Mars ni ruk sang kajukwa sum seria and release producer George Martin, George Harrison guitar solo amoizok Presley sing and bell album let it be version Phil Spector and Arimixa many real sang kajukwa sum seria album chuak orchestra le choir abel na sa Poland a ema a lutuk an chena salutuk ati Paul chuan single version kha adu zok a simple original spirit a kengtel to say fiana enge let it be omzia when I find myself in times of trouble Mother Mary comes to me speaking word of wisdom let it be Mother Mary himitam takin iswanu Mary emuanti mase Poland a soi chiang anu Mary McCartney asoy na ani imang anin ibuayin ithinlung ake chiadin inu thamwan ang chikhan ngoi rengin thil hi thleng mai ro se ti in thaliam ro ti na let it be whisper word of wisdom let it be boina imachona inhon tithon thailo thil la chuan bai vak lola pom thiam la kaltlang pui mai ro baidon na nilovin finale in ngaitlom na ani and when the broken heart people living in the world agree there will be an answer let it be me bal moina mai nilovin khovel boina po let it be hiana chok thei in dona in huatna politics boy chin fel tumbiao lovin ahuna chuan chana alo mayang ti in ngai ngom ro ti na ani and when the night is cloudy there is still a light that shine on me shine until tomorrow let it be zanthim berapo beisina enghian ala chunze langche itan beisina reng ti siana tur hlotlin na charte record a siamte mars ni ruksang khajakwa somsaria UK le US a singalina chuaka US a Billboard Hot 100 a number 6 a debut sang be record a siam hal chuti lain number 6 a debut ngam ben an la omlo karlia number 2 akai April ni som bakha jang khajakwa somsaria number 1 akaya karni chung set number 1 ani kar som pali chung top 10 a oma UK single chart a number 2 akai pha a number 1 ero one rin star by Lee Marvin anadang masikum topa best selling single top 10 na alang khovel dang Australia Norway Switzerland Netherlands New Zealand number 1 vek ramsom panga top 5 akai sales and certification US la and release nu thani chungin magtadoi ni copy an shalman ria in true x platinum ape
kumsang ni som ni parukheng hian Spotify a stream 1.8 billion chuang amu The Beatles la stream number ania top thia la umreng Beatles la stream number top thia ala umreng UK single 2 million chuang shal ania The Beatles la shal taber top 5 atel record siam debut sang ka zugwa sumsari lai khan number 6 a debut kha record ani tuna chon break ani to mase kumsang kha zugwa sumsari a tan chuan thil mak ani The Beatles lanunung ber number 1 let it be he Beatles under ma number 1 kai lanunung ber ania me sang kha zugwa sumsaria anin tender thung la single Paul McCartney announce ma April ni som sang kha zugwa sumsaria Paul and Beatles achwa san thuwa puang chumikara let it be chu number 1 ani anin me viau awad le shia jengna academy award sang kha zugwa sumsari film let it be soundtrack awangin best original score andunga Beatles member palian kallo Quincy Johnson alamsak Grammy Hall of Fame sang hi pali la ro pui kum sang dei ani awangin an khunglut Rolling Stone 500 greatest song of all time 2021 lisa somnina hau cultural impact Princess Diana thi in sang khajukwa sumko pasari ni kwa thasom pakhat sang ni pakhat COVID-19 in sang ni somni henghun harsa zong zonga mi in let it be and play ya in thamon nan manga endem of comfort ani anung lam ben ke chirwalin alar let it be alar light tak hian Beatles and ke chemek April ni som sang khajukwa somsaria Poland chanchin bua I am leaving the Beatles ati kar khat nuwa let it be chu number 1 ani mitam takin an ngai la hian Beatles top tour atha liamani ti in alhathu speaking word of wisdom let it be ti kha band member palitan le an fanstan thul thamon alonita an top tour chupum thiam mai ro ti na anga an ngai John Lennon an anuwa asui chu pola la ni chu enge soi wakang Beatles ne nin zom na anei lo wings club po ani thei athik deu mase kumsang ka zugwa somriat athi malok interview wa la thatak ani polian la thatak apua theya ati lo theilo ani ber ati ve tho let it be he la satli ani lo Paul McCartney nat na atanga piang Beatles top zairel ha kovel pum hliam tuamdam tu ani kumsum nga panga liam to sangni somnir paruka po hian mi in an langai tha an boina an thla liam nan an lamang zel ithunun theilo chu beilet lo la pomla kaltlang puiro atopa chuan eng alo omang Beatles member paliten let it be an mudan Paul McCartney aphotu atan chuan hlamimal berani kanu in mu manga min ron thlamwan atanga piang ani kandat na damdoi Beatles kan boy em lai puwa engkim athale fekang ti min sil tu ati Phil Spector an orchestra abel na sa kha adu lo hle a chowangin sangni pathuma let it be neik asiam le hial aladu ber polani John Lennon athi krudeu atir chuan angai sang vaklo pola hladang op ladi op lada ang buk ka kangai gospel a copy ve ani hi ati hial mase kumalo re nuwa it's a good song Paul write good song he can help it ati vele afapasin tanpo asaksak thin George Harrison a solo awangin a special Lathua atil vaklo na chungin a guitar solo kha akut chuakani single version a solo kha simple but melodic ti in a soi Phil Spector version orchestra ring lutu kha aning veya pola la ani chuan pola du danin umro se ati Ringo Starr angai na berpol Ringo chuan drum record nuamber pol ani a simple ma se feeling satam life can play a piang in me an lo sai puya anuamati film let it be an shoot laya ben borok chiat berlai ani awangin lahi a shereng